DCGB. Ipinipresentar kan Radyo DCGB. Dapat may manginutan para sa karahayan kan kagabsan. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses taga-boss. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Digdi sa DCGB. Huha! Sige. Martes, 20 de Febrero, 2024. Chiquitan, chiquititan, tan, tan, que tumban, que tumban, que tepe, tepe, tam, pam, pam, que tumban, que pin. Chiquitan, chiquititan, tan. Kami po minarespetar giraray sa lambang miyembro kan familia kasabay an pagpagiromrom na sa paghampang niya to kaining kaaldawon an mahal na amang Diyos dapat ang permitang ipigpaenot sa gabos. Extano. Happy birthday sa mga nagbe-birthday. Special mention sa samuyang pag-iriba sa Technical Department Tatanems Flora. Happy birthday! Salamat sa pamahaw. Chiquitan, chiquititan, tan, tan, que tumban, que tumban. Tatanems, happy birthday and mabuhay ka hanggang gusto mo! Di ba, Tatanems? Di ba sinasabi ko? Yun lang naman. Tatanems, happy birthday! Si la conoces, te gusta, Enjoy your day! que basta yar, no tiene. Alidig di si Tatanems, budaw so sa iyang the only one. Yun ang sinasabi ko. Hindi yung number one. Kapag may number one, may number two yan. Kundi the only one. Yan ang sinasabi. Tatanems, happy birthday Tabi sa imo. Buda kay Madam Flora. Good morning man Tabi, ano? Ara mo haloy tanay ning kay ba si Tatanems sa kumpanya pero duman sinda kay ito sa JNB kay ito pa. Me gusta mi. Sa ibang sangakan operasyon kan kumpanya kan kunya nining PBN si Tatanems kay ito. Paghali dumandig din na sa AM sa DCGB. Tatanems? Thank you so much Tatanems. Flora. Stasi. Extano. Madam Gross Grahida in the house. Madam Rose. Hi, good morning. Yes, morning. Udi kami sa grandstand sa ating Travisya. Oh, Oh, nagaturtim da ba kami ta palaro. palarong Palarong kuan provincial. so provincial meet. Yan, hindi kami nga na udi ay kami takoyaki ay kami suwa. Laga naman oh. Ayan. Sundo Udi anong hanggang an opening sa awan kidamlag an opening na gid sa 21 pero kidamlag parade. puwerte. Kina, hanggang 25 ya, ay 24 ya de. Sabado. Sabado ang closing nila. Ora magibo sa balay. Terotindo barang didi. O diing miss ko na ka sa Valentine di ko ikanabati. Si Nanay Unding nag-birthday di ko nabati. Bay So, sana. kapitan pa lang didi sa San Francisco si Kapitan Namia. Oho. Di bati ko. Oho. Tapos siya ding mga kagawa diding. Ari kagawa diding malangigos, di ko lang araman ngaran. Aha. Tapos yung mga maestro nagarabot na. Good luck na lang sa mga players, tapos yung mga parents na didiman, tapos yung mga teachers. Baga malang rarayin, malang rain sa oras, kaya lang nadagol akong grabe ngalpo. Sus, Marcel. Paano ito? Yeah, di na Valentine na akong second. Oy, Ping, miss you ha. Sige Good po. rin dyan. Ama. Ano naman kami, ako na naadon dyan si mo, Amo. pasiguro. Matihon ta naman. Pasiguro. Thank you. An shawarma tabi, nagulat. Kekois Ay, ang ngaran. natabi. Kekois Ha? ang ngaran kan tindahan. Kekois manggila yun. Sige. Sige. Thank you. Bye-bye. Bye-bye. Ingat na, ha? Sige. Bye. Si Madam Rose Graheda, diyan po sa
Kamalig, gano. Igwasinda dyan sa Travessia, sa Morms, ano. Yung Kekoys. Extano. Provincial meet ko niyan, ano. Si. O, ito pala, no, happy birthday daw sa namumuta na father ni Sia Leron, si Sir Randy Leron. Yan. Nasa Tagaytay City. Si Sir Randy Leron, birthday ngun yan. O, happy birthday man tabi. Mabuhay ka din nga gusto mo. Si Sir Randy Leron, happy birthday tabi, Sir Randy Leron, and sa familia ni Sia na Leron, pag-iriba midigdi, good morning. Diyan ka mo sa Buragwis, ano? Puro. O, sa Puro ka mo. O, sige. Sa familia Leron, happy birthday kay Sir Randy, nasa Tagaytay ngunyan. Hali kay Miss Ciara Leron. Si la conoces te gustará porque es la bomba que va a estallar. No tiene pegas porque es genial. Así me gusta a mí. Así. Sagkod kita ang alas 10:30, katuwang na fuerza, siyempre dyan sa palibot. Ecstasy. Padingal, kumpadreng Jomar, siyempre Chief Jimmy, Pading Jimmy. Kasabay si Joshua Bino. By the way, may mga interns pa lang kami. Sa bagay yung mga interns natin June, kasabay man so sa tuyang organic personnel, yung reporters, dahil man sila pigbuhian na so on their own, sige, no problem. Paguna ako kaya, igos sinda ning kanya-kanya ng lakaw, kung may kanya-kanya na sindang lakaw, mga pudang kita sa publiko na igong mga ID ini, and they are accredited and authorized na magpasiring dyan sa mga news sources. Pero kairiba man pala so sa muyang organic personnel dyan, yung Megaforce, Sara Joshua, yan, interns niya to from Bicol University. Si Henry Mata dyan sa Manibela. Ang samong mata sa kalsada. June Napolis sa AM Band sa muyang technician. Iyan pong boses na minarulusot sa speakers kan sa indong radyo. Si June Napolis an sa kuyang kapartner dyan, ha? Morning, region wide. Siyempre dyan sa newsroom ang walang kapaguran, ang maaasahan, the man for all seasons. Pagabot sa Bareta, News Director Mar Dela. Katuwang si Jan Matthew Balyaran, asin si Angel Mostaza, si Jimos Barrios sa samuyang social media account, social media platform. Sa IT, yan na broadcast mitabi worldwide, netwide, DCGB News Online. Me gusta mi así, me gusta mi así, me gusta mi. Yaon dyan si Jerome Nico Martinez. Ako mampuan sa indong servidor sa radyo. 1, 2, 1, 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. Ang huling lalaking birhen. Yeah. Tabi ano. O di sige. Ang sa kuyang numero de telepono 0942-670-1195 sa Smart, 0942-670-1195 sa Smart, and 09660730-115 sa Globe. That 09660730-115 sa Globe. Yan, gusto nindo tabi man na magpartisipar asin iba pa, pwede dyan sa kuyang numero mantang kita po nagsarabay-sabay sa programa. Good morning, Sir Ato Lim, dyan sa
Familia mo na kay Dr. Lim, ansaro sa pinaka the best man na dentista digdi sa Legazpi, Daraga, sa Albay, Dr. Lim, yan, diyan sa Ibalog Medical Center. Uy, kumusta palan sa Ibalog Medical Center, ha? Sa tuya dyan na amigo si Dr. Ophel C. and sa iyang agum si Dr. Julie C. Yan. Dahil ikaw malibong, si Dr. Julie, yuso lalaki. Si Dr. Ophel, yuso agum sa babae. Anagum Dr. Ophel, si Dr. Julie C. Yan. Morning sa Ibalong Medical Center. Ang paradangog ta dyan. Siyempre, si Doc Chris Gianan. Nako, yun ang sinasabi ko. Partner yan kan DCGB. Doc Chris Gianan. Diyan sa Daddy's Angels Medical Clinic. The best man ining doktor si Dr. Chris Gianan. Mga internal na pigbubulong, internal medicine, yan na high blood, sugar, diabetes, yan. Dr. Chris Gianan is the name. Pasiring lang kamo dyan sa May Aleco, Daddy's Angels. Partner yan kan DCGB pag-abot sa health concerns. Yeah. Siyempre, barkada tang doktor naman sa Talinga, Dungo, Asin, Alunan. Doc Philip, gandang umaga sa iyo. Kumusta na kayo dyan sa familia, Doc Philip? The best. May specialista si Doc Philip. Ear, nose, and throat. Yan. The best niya, parang at par with the best sa bilog na Pilipinas. St. Luke's, Makati Med. Yan. Nagabot sa ENT. Take note ha, ENT lang, ear, nose, and throat. Daing eyes. Iba man sa eyes, sabi. Yan. Morning, tabi, and happy listening sa indo. Pwede man kamuduman sa kuyang account sa Facebook o kaya sa Twitter o kaya sa ining Messenger. Yung Messenger o yung Twitter baga, X na ngunya igwa kang X account tabi Jerome Mora, dahil ako na kunya ning X account, may Messenger naman di ba? Kaya ito, Twitter. Bago yung Twitter, Twitter. Igwa ko ning kunyan, Twitter, X, and daday ko naman pigbarasa kung ano-anong minaralaog sa X account, yan. Morning tabi sa Indo dyan. Kasuhapon, nag-press conference man si Alwin Nimo. So, nag-akusar baga ki Gobernador Abogado Grex Lagman na nagsasahot siya na pigdilibiran ko ngayaan si kan vice gobernador pa, pigdilibiran ko ngayon 60,000 pesos kada semana. Tapos lately pigdeposito ngayon sa bank account niya. So lagay hali sa Hueteng, Payola. So aligasyon baga ni kunya ni Alwinimo. Nagsimbag man sa gobernador na yan kautikan and politically motivated and so on and so forth. Then suminimbag naman si Alwinimo, nag-press conference kasuhapon. Basically tabi, the same cycle. Kung ano man so ilinuwas ni Nimo, iyon lang so pinagpahayag niya, pinanindugan niya ito na akusasyon and in fact, dainin bagong kunyan duman dainin bagong bomba na ipinaluwas si Alwin Nimo, except itong so pag-agyat na kay governor na itong so mga auto niya daan na kadakol, mga high-end na auto, patunayan da kan gobernador, mahilingon sa LTO kung nakangaran ito sa iya. Asin iba pa, magpalay detector test. Kunya na, kumbaga, sanga-sanga na sana itong pahayag. Outburst na sana gayon ito kan sa indang emosyon and outburst na sana coming from the main issue. The main issue is kung totoo o dae, asin kung paano ididepensa, paano malulusutan ni Governor Grex ang matinding akusasyon na yan. That's the main issue. So ibang mga kung ano-ano na sa naman na kunyan, dahi na, we do not take much more credence of it na lang. Duma na kita sa minaka-main issue baga June bako. That's the main issue O ano ba talaga? Sa hiling kan ombudsman, gamit ang pag-aplikar kan mga leyes kang nasyon, igwa daw nin sustansya ang akusasyon ni dating Kapitan Alwin Nimo na maging supisyente, sabi na nga ibaga, prima facie evidence
basado duman sa testimonya, aligasyon asin itong dokumentos na isumitir ni Nimo sa ombudsman. Aadalan iyan kan ombudsman and kung igwaning prima facie evidence, isasaangat na ang kaso sa korte. Ang korte, iyon na yan sandigan bayan. Yan. Taong ombudsman, iyon nag-iimbestigar. Parang prosecutor yan, mga piskal. Yan. So, yan. And dyan po sa pag-iimbestigar, ang prayer ni Alwin Nimo, kapitan dati, kananislag Kandaraga, is, syempre, kastakod na duman sa procedural matters, itong preventive suspension pending investigation na, sabi man nga ni Governor Grex, preparado man nga kita kaan because nasa poder nga yan ka na ombudsman, jurisdiction kang ombudsman well within the ambit of the law sa indang powers and authorities na magsuspender pending investigation. If ever nga iluwas man yan, in the most unlikely event nga na iluwas iyan and the ombudsman took credence sa akusasyon ni mo, asunod nga kita kaan. Aram nindo, abogado baga si Governor Grex, isinyaan ko niyan. Andalagan kan hustisya digdi sa satuya bilang officer of the court, saro siyang abogado, masunod siya if ever na magluwas an arog ka ng mga bagay. So yun na lang po. So ibang mga issues naman, saranga-sangana sa na yan na mga may kung ano-ano na lang. The main issue is itong lagay kuno sa weteng para kay gobernador kan siya vice gobernador pa. Yun ang main issue lang diyan. So iba dai na puro na lang ninda ito depensa sa mag-inibong na lado na bako na masyado. It's no longer much dai ma-affectar kumbaga duman sa main issue at bar ining pagsuhol o dai mananggad ning katotohanan daw na isinaangat ni Nimo kontra kay Governor Grex. Sige. O yan tabi Iguana kita nin 24 minutos luminapuas ang alas 9. Iguana kitang mga report pa dyan sa luwas. Nasa linya si Chief Jimmy Pade. What's happening? Yes, salamat Pade. Maray na aga sa mga parantabay. Nabubutlaan Mika, dakulaw nan picture mo sa dakulaw na telebisyon. Isay na naman na telebisyon na napig... Maray taday pigagapo na naman kang kumpadre kong yan dyan. Naka-raya-raya kang bado. Pinagibuhan ka ni Padi mo, Rodilio Sala. Oho. Walang iyang buhay. Pigulok-ulokan ako. Nakapink ako, no? Nakapink. Dakulaw ng television niya digde. Garo na sinihan? Gari sinihan ng God. Talaga naman. Dakulaw ka digde, litratoan kuan mo. Channel, Oh, gunmuan. Ikaw ro nung kagawad Rodilio Sala, may inisponsoran siya na sarong resolution na Trading Commerce and Committee niya kaya iguanin itong may quarry kaya baga dyan, limestone sa Mite, Kamalig na pigdadara dyan sa Good Found Cement Factory. Ibang quarry man ini ngunyan panahon ni dating Gobernador Noel Rosal ibinaba ini dating 500 per cubic meter ginibo kan panahon ni Gobernador Noel Rosal 250. Nagbarato. Pinababa. Oho. Pabor ininduan sa quarry concessionaire. Iyo. Ngunyan, gari nag-ihingawa man sa munisipyo and then sa probinsya na mapalangkaw sa revenue collection kaya ibabalik ini sa 500 giraray. Okay. Karamo niya to ni ba pang veracity kan na informasyon na ito. Ibang istorya man inining quarry digdi sa Banuan kan Kamalig, southern part kan Kamalig. Mga buludan na pigtitipak dyan, limestone tabi pa ingrediente sa pag-ibunin ng semento. Si Kagawad Rodi, Diosala, si Pio po Sangkor, Kagawad sa DCGB. Hello, kumpadre. Kagawad. Thank you very much. Diyos maray na aldaw po sa imo Pading Pio. Ay, Isus magayan.
Kagwapo kang yaon sa TV, oh. Alang iya ka. Dumino sa litrato mo pa, ano? Siring pala yan ka yan. Kung isa interview nindo, perming nakabarong sa gilid. Minaluwas yan, kumpadre. Yan. Naaro ka ng mga retrato. Kaya pasiguro kang perme. So anyway, sige. good morning sa imo, Pading Pio, as in kay Jimmy. Sa ngaran man po kang Diyos Marina Aldao, sa 50 barangay kang Banwaan kan Kamilig. Pareho po katong sinabi ni Pading Jimmy. Nagkaigwa kami kay resolution kahapon in order na magsuporta para magkaigwa kay kusog na suportahan ang magiging desisyon kan sa tuyang gobernador si Attorney Grex Lagman na from 250 and per metric ton kang limestone na pigkakwari sa barangay o digdi sa Banwaan kan Kamalig ibalik sa 500 pesos. Tapaw no, kang nakaaging administrasyon ni Governor Noel Rosal, ibinaba sa 250. Gabos nagkadaramay. So, ini po, bako po ini baybay. Ini po limestone. Tarong pinakadakula na ingredient sa paggibo kang simento kang GCC. So, naapektuhan man po ang samuyang koleksyon sa Banwaan kan Kamalig, buminaba man po ini dahil kang nakagi pong pagtukaw ni Governor Pizarra, 3 years po iyan na maintainin da so 500 pesos. Uyo. Pagtukaw ni Governor Noel Rosal, ibinaba ki 250. Kaya kami man po minaapila na ibalik giraray sa 500 na desisyon na ni Governor Grex Lagman na ibalik po ki 500. Yan. Ang siring ka na bagay. Oho. Di, kumpadre, to cut it short, kung halimbawa magdesisyon so probinsya, and I think it's through an ordinance siguro, na maibultaan sa 500 pesos kada metriko tonelada, naturalmente, mahalang kauman, so tax base na yung babasaran ka na munisipyo kan Kamalig, sa pagkolekta kan buwis, malang kaw suma ko kolekta nindong buwis diyan sa limestone quarry na pigagamit para sa pag-ibon ng semento kan Good Found Cement Factory, over? Opo, Padi. Oh. Actually yan, Padi, kunyan yan, it's only an executive order. Ay, EO. Na ginibo ni Governor Noel Rosal. Iyan, EO pala, sige, Opo. Oo. Dapat isurpas giraray ito po na executive order na linuwas ni Noel, Governor Rosal, nangunyan, yaon naman kay Governor Grex Lagman. Actually, nagkaigwa na po kami kay Pritok sa first na meeting mi, kaibanan mi po. So, sa Penro, probinsya, yaon man po si Sir Eugene Sangil. Yaon man po si Ansamuya sa business permit. Tapos ako po, yaon man po duman si Engineer Lito. Presente man po dito kang December si Governor na talagang we are pushing it
na ibalik po sa 500 pesos Oho. ang per metric ton na pigkukuha dyan sa limestone po. Sa duwang barangay, yaon po ang barangay kan Miti, Buda, barangay kan Kagiba. Iyo tabi. Now, kunyan ito pala na executive order, tibaan lamang dagugon ni Governor Grex, i-revoke ito and konsideraron iyan sa indong kahagadan. Now, the way I understand, kumpadre, kagawad, kamo pa lang so nagrepresentar any move coming from Mayor Kaloy Mantabi na sabayan kamo kaini sa kahagadan nindo, over? Mas lalo pong pinakusog mi po ang samuyang pag-aagad na iyan na ibalik through the resolution na sa kuya ko pong pinasar kahapon. Yan. Ibanan po ang Sangguniang Bayan, kan Banwaan, kan Kamalig na ibalik sa 500. Sana po magkaigwak kidakulang influensya ang ining resolution na ipapadarami sa Kapitolyo na ibalik ni Gob sa 500 pesos po. Iyo. Anong any projection tabi kagawad, kumpadre, kung pirang milyon sa sarong taon ang pwedeng maabot nindo na probability sa koleksyon ng buwis if isaangat girara yan sa 500 per metric tons tabi na limestone ang makakwari dyan, over? Maluya kita pa di sa mathematics. Oh. ang Arab ko makusog ka sa mathematics. Yan. Mathematics. Ampo. Well, anyway, for sure, malangkaw ang revenue managad because yung tax base alangkaw na. Ampo. Oo. Naapektuhan may manpi so mga revenues na dapat makataw kami kay social services and everything. Yeah. Because so 500 before ibinaba sa 250. Iyo. So talagang bagsak na bagsak. Iyo, okay. Sige. Ano ang kunyan? Ano ang sa indong apelo if ever nagdadangog na gobernador buda sa iyang mga tauhan manungod sa bagay naan? Go ahead tabi kagawad. Sa pangaran po kan pangingenot kan samuyang mayor si Mayor Carlos Erwin G. Baldo Jr. ang Sangguniang Bayan sa pangenot po ni Vice Mayor Ardale Ding Baldo. Kami minaapila sa paagi po kan sarong resolusyon na ginibumi po kahapon. Siguro po ini may papadara naman po mai-transmit today or the following day na maibalik po ang pigaagad ni na from 250 ibalik giraray sa 500 per metric ton ang pagkwari po kang limestone. Sa ini po, bako ini baybay, bako po ini graba. Ini po special na paghalo kang simento, kang GCC po. Kumbaga special na ko niyan, special na component. Bako na basta-basta baybay buda graba. O di sige. Iyo masanad tabi, kumpadre, kagawad Rudy, mabuhay ka tabi, ang salamat sa oras. Yeah. Thank you very much. By the way pala, Pading Pio, sa March 1, kaibanan ko po si Mayor magkapera po na mga konsihal kang Banwaan, kang Kamalig. Kasabay man po si Vice Mayor Ardale Ding Baldo. Kami po maduman sa San Pedro. Laguna. Magkakaigwa na po kami kay Sisterhood and Twinning signing po duman sa San Pedro City. Sa San Pedro City, ano? Sa Laguna, Opo. sa Laguna? Sa Laguna po. Okay, sige. In behalf po ni Mayor Art Mercado, kami po
ang Banwaan kan Kamalig magkakaigwa na po isarong sisterhood. Mm-hmm. Sana po ini po makatabang dakula lalo na sa pagtrabaho. Siyempre ang primero mi nga agadon duman. So ito baga pa ding kung ano ang kipuanan kan sarong kumpanya na mga trahabente i-training didi po sa Banwaan kang Kamalig, basta isiguro na i-absorb duman sa mga company na yaon po sa Laguna na makatabang kita po sa trabaho. Kumbaga i-prioritize sa mga hali di sa stuya na training. Ompo, iyo po yan. Sige, very good. Sa Marso 2 iyan? Sa March 1 po, Biyernes. magkakaigwa kami signing sa sisterhood between kan Banwaan kan Kamalig and the local government kan San Pedro sa panginat po ni Mayor Art Mercado. Okay. Sige tabi and good luck sa araw kali na endeavor nindo. Salamat tabi kumpadre. Thank you very much po. Ito po si Pading Jimmy. Kumpadreng Jimmy, Chief Jim. So yan tabi pade si Kagawad Rodilio Sala, kansan ko niyang bayan kan Kamalig. Okay, so yan tabi pade. Sa to yung dagdag na informasyon, kasabay man niya to si Budget Officer Benji Nueda, Jimmy Nasalita, DCG Binyon. Salamat kumpadreng Jimmy. Kasabay si Pading Rudy Liozala, Kagawad, asin si Budget Officer Benji Noida, kan Kamalig. Halawig ang sa tuyang hanap buhay. Standby all units, oras Pilipinas, alas 9:38. An oras hatod sa Indokang, Pilipinas. Para healthy lungs, pa-check ka langs. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Red Horse Beer, lakas ng tama, pero di wasak. Healthy energy na ba ang hanap mo? Mag-Enervon araw-araw. RightMed. Pag may check, that's the right one. The right one is RightMed. Ang simpleng pampakilig, nor sinigang. Tanduay, rum, 5 years. Tibay ng loob, tibay, tanduay. Nor, pag Friday na, Mongo time na with pork cut. May sarap ng 1 kilong pork in just 1 cube. Liver Aid Silimarine Capsule. Liver Aid. It's liver or lover, boys. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos at 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas, o tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Ako si TB. Akala niyo ba tapos na ako? Andito pa ako at 1 milyong Pilipino pa rin ang pinapahirapan ko. Pero kaya namang iwasan ng TB. Simple lang, tumigil sa paninigarilyo, mag-exercise at kumain ng tama. At syempre, consult tayo sa eksperto, ang primary care provider mo. Isang paalala mula sa Department of Health at USAID. Pilipinas. Para healthy lungs, pa-check ka langs. Magpakonsulta na sa inyong trusted healthcare provider. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe,
suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Tino, kunin mo nga yung salamin ko sa estante. Wala naman na. Gamitin mo kasi mata mo. Mahirap pag nagkakaedad na. Makatutulong ang lutein na nagbibigay ng proteksyon sa retina ng mata. Lutein na nasa Optin. Sa araw-araw na pag-inom ng Optin Lutein Capsule, may karagdagang nutrisyon. Sabayan pa ng tamang pagkain at exercise, malinaw ang pakinabang. Nakita mo na. Ang alim. Naku po, malilimutin pa. Optin, kitang-kita ang kalusugan. Ang Optin ay mabibili sa inyong suking drugstore. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Saan ka dadalhin ng tibay ng loob? Sa libo-libong parangal? Sa puso ng bawat Pilipino. Sa mahigit 165 years ng husay na kinilala sa buong mundo. Yan ang Tanduay, world's #1 rum. Drink responsibly. Para sa tibay na magtutulak sa'yo, Tibay Tanduay. Drink responsibly. Kapag napapasarap ang kwentuhan, napapasarap din ang inuman at pulutan. Pare, hinay-hinay lang. Baka hindi lang ikaw ang may tama, pati na rin ang atay mo. Practice moderation and a healthy lifestyle. Isama pa ang pag-inom ng Liver Aid Silimarine Capsule. Ang Silimarine extract mula sa halamang milk thistle ay may antioxidant properties na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng atay. Mabibili ang Liver Aid sa mga leading drugstores nationwide. Be a liver lover. Boy, mahalagang paalala, ang Liver Aid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano, Yashano Mall. Yashano, Yashano Mall. Yashano, Yashano. AVP Catering Services. Affordable, elegant, trusted for years. AVP Catering Services. Through the test of times, AVP opened their doors in every life celebration. AVP, through the test of times, we have served you at your own home. AVP, through the test of times, we open to-go meals to bring home to your family. And the rest, we will give you the best. AVP Catering Services. AVP Catering Services is here to serve you from delectable Bicolano and international dishes to a beautiful atmosphere of our function halls. Perfect for all kinds of celebration. For reservation and inquiries, call AVP at 0926-970-1851 or at 0918-735-4008. Email us at avplegazpi@gmail.com or visit us along Imelda Rosas Avenue, Legazpi City. Follow us on Facebook. Daming gusto ako mawasak. Bakit iinom ng tutulong sa pagwala? Mag-Red Horse Beer, magwasak. Ang bilib sa sarili, wag ibagsak. Ang galing ang dapat itulak. Wag padala sa daming talak. Hayaan mo silang pumutak. Sa katutak sa pangarap, wag i-park. Wag wasak, maniwala, magtiwala. Inumin ng tama. Wag wasak, tayo, sama-sama. Lakas ng tama, pero di wasak. Red Horse, extra strong. The #1 beer, ito ang tama. Drink responsibly. Balik-balikan ng swabing astig. Tamang astig. Lakas ng tama pero di wasak. Red Horse Beer. Drink responsibly. Pag nasunod ko tong behind the back habang nakakadena sa kotse, 60 million pesos ko ha. Sa Bingo Plus, piso mo pwedeng maging 60 million pesos. Download na ng Bingo Plus app. Keep it fun. Game responsibly. Download na ng Bingo Plus app, now in App Store or Google Play. Sa Bingo Plus, bingo sa saya, plus sa panalo. Kainan na! Tinola na! Tinola? Wala namang lasa. Tinolang matabang kulang. Dagdagan ng Nor Chicken Cubes! 1 cube lang. May rich flavor pa. May sarap ng isang buong manok. Na matagal na pinakuluan. Nor! Sarap ng tinola na miti sarap. Sarap pala ng tinola. Ang miti ng lasa. Ma, extra rice pa!
Nor. Kapag napapasarap ang kwentuhan, napapasarap din ang inuman at pulutan. Pare, hinay-hinay lang. Baka hindi lang ikaw ang may tama, pati na rin ang atay mo. Practice moderation and a healthy lifestyle. Isama pa ang pag-inom ng Liver Aid Silimarine Capsule. Ang Silimarine extract mula sa halamang milk thistle ay may antioxidant properties na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng atay. Mabibili ang Liver Aid sa mga leading drugstores nationwide. Be a liver lover. Boy, mahalagang paalala, ang Liver Aid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Walang mintis ang pagpapabreastfeed sa akin ni nanay. Kahit nasa trabaho siya, pinag-iipon niya pa rin ako ng breast milk niya. Ibang klase talaga siyang magmahal. Upang makuha ang 100% na nutrisyon ng breast milk ni nanay, kailangan ng 100% na dedikasyon ni nanay. Sa unang 6 months ni baby, breastfeeding lamang, wala nang iba. Mula 6 months pataas, bigyan din siya ng ibang angkop na pagkain kasama ang breast milk. Nay, salamat po sa tiyaga. Suportahan ang first 1,000 days, isang paalala mula sa National Nutrition Council, DOH. Mula ng pandemya, maraming nabago sa aming pamumuhay. Maraming naghirap, nagutom at nawala ng trabaho. Ngunit sa panahong iyon, hinikayat kami ni Congressman Fernando Didi Cabredo na pasiglahin ang kultura ng pagtatanim. At sa gayon ay hindi lamang kami aasa sa tulong ng gobyerno at hindi rin kami magutom sa panahon ng krisis. Ako po si Jennifer Umadto, solo parent, may 6 na anak. Sumali po ako sa proyektong Taranuman ni Congressman Didi Cabredo para po magkaroon po ako ng dagdag na income at magkaroon po ako ng produktibong libangan at masigurado ang sapat na supply ng pagkain sa aming lugar. Dahil sa pagsisikap namin, nabigyan kami ng garden tools, pananim, skill training, tulad ng bread making, para madagdagan ang aming kaalaman. At nabigyan din kami ng trabaho, mapagkakakitaan. Bilang member ng Women Planters, kami po ay mapalad na natutulungan sa pagpapagamot sa ospital, pambili ng gamot, pati na rin po burial assistance kung may namatayan sa pamilya. Nakatanggap rin ng aming mga anak ng educational assistance dahil hangad ni Kong Didi Cabredo na mapagtapos ang aming mga anak sa college para magkaroon sila ng magandang trabaho at kinabukasan. Super proud po ako dahil nabibigyan ng importansya ang mga kababaihan sa agrikultura. Check. 1, 2, 1, 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. Thank you so much, June. Duman sa comment section kan DCGB News Online, may naghapot kon sa NN Clinic ni Dr. Philip Roa. Diyan po sa nakataning kan Esteves Memorial Hospital. Pag abot nindo sa Esteves Memorial Hospital, hapoton nindo duman, mga nurse, mga gwardiya, sain po so clinic ni Dr. Philip. Igwa ng building dyan nakataning sa ibong kantinang pulang, kataning bakong kahampang kataning, yaon po, clinic ni Dr. Philip Roa. Yan. Si Mary Grace San Juan, dyan sa Virac, good morning, tabi. Mary Grace San Juan, Mary or Mary Grace, good morning. Tabi dyan, si Migong King Reginaldo, sa tuyang listener po dyan sa Bangkeruhan. Diyos marhay na aldaw tabi man, ha. And then si Chris Orlina Yanzon Tolero, yan so naghapot kung sa an clinic ni Dr. Philip Roa. Sige tabi sa kataning kan Esteves Memorial Hospital, pasiring kamo dyan. Si Madam Salve Competente, good morning man. Then si Sir Leandro Navarro Yanan, Diyos maray na aldaw tabi, and si Migong King Reginaldo. Yan. Nice having you sa programa. Mga paradangog na nagpaabot man kan sa indang mensahe dyan sa DCGB News Online. Si Kagawad Bong Logronyo, nag-text Kagawad Bong Logronyo, kang Boys and Paints, Papa Ping, ako ang matrain kang intern mo. Lang ya ka, Kagawad Bong, iti-training mo sa baso. Ay Kagawad Bong, kumusta na kamo dyan sa Boys and Paints, the number 1 paints, the best man kamo dyan.
Mga rin mapasyar ako kagawad bong naman. Long time no see dyan sa Indo sa Boys and Paints, Oro Istorya Barang. And si 6917, good morning databi. Good morning man, 6917. Yan. Sige. Di kasuhapon baga, nagbisita digdisi ko niyan si Chairman Erwin Garcia kan Commission on Elections. Now, sabi ta duman ta si Joshua na Bino. So, iyaon duman na nakatoka, nag-atindir. Sabi ta kung may pagkakataon maihapot kay Chairman Garcia kung paano maibabalik ang tiwala kan publiko sa institusyon. Naihapot ko yan ta every now and then na sa nabaga. Diyo naririparo mo maski gura ano kagigibo kan gobyerno nin medyos sa abot kan kakayahan kan gobyerno logistically, technically, gabos. Perming pig-question na sa ng eleksyon yun, ang resultado. Malayan, kasuhapon baga, nagtataram si Commissioner Garcia mismo, bakong Commissioner, si Chairman Garcia, I should say, Chairman mismo, Chairman Garcia, kan Comelec, nagtataram dyan sa biyo na halangkaw na ngayon tiwala kan publiko, gigibuhon mi ngayon kabus na medyos na ang integridad kan proseso kan eleksyon. That includes yung pagboto, process kang pagboto, pag-transmit kan boto, pagbilang kan boto, hanggang sa pagproklamar, maging halangkaw na. Pero duman sa baret at ang alas 5, igwa na naman nagpuprotesta sa Manila. Yung grupong kontradaya, questioning yung 2022 elections. Na paano na sana daw, sain baya ang problema tana? Is it in the system in itself? Or itong sa mga tao sa luwas kang sistema? What I mean, sa mga tao sa luwas kang institusyon, sa luwas kang Comelec. Ang institusyon taan Comelec yaon dyan, pipangataman na ng kang gobyerno. The institutions are working, pareho kan Comelec. Napipreserbar ang demokrasya ta sa paagi kan Comelec. Nagbuburotohang kita digdikan mga ilihidos opisyalis niya to na maserbi sa tuya, national pababa. Grabe na sa namang bagan paghinguha kan gobyerno. Ehemplo, kanakalihis bagang mga panahon, kita manual elections. So, birilangan bagang iskutinyo, nag-araga kita kaanin birilang. Duman, prone ito sa gulping pandadaya, ta manual. O di, nagkuhan sa mga tao, ta kada bes baga eleksyon, may protesta sa congressman, sa senado, presidente, vice-presidente, gobernador, vice-gobernador, alkalde, vice-alkalde, konsihales, gabos. May protesta ta, may dagdag bawas ta so pagkurit niya sala. Dahil nagtali. Di, naglangkaw so claimor kan Pilipino na sige ngaya, mag-automated elections kita. Sige. Nagibunin lay so Pilipinas, automated elections. So, primero mananggad na bungkaras, anong taon ito yun so automated elections? Medyo so kainot-inuti. Medyo diit kayo sa reklamo, Medyo diit sa reklamo. Sabi ko, di po, baka niya ko, naitama na, and magbalik na so halangkaw na tiwala kan tao sa institusyon sa Comelec. But the succeeding elections yun, here it comes again. May mga nagkukurestyon na sana. Ito nga ni so kasuhapon so bareta at ang alas 5. Ang nagku-question mismo kan eleksyon kan nakaaging 2022, so mismo ka itong sekretary kan Information and Communications Technology, si Eliseo Rio. Sabi ko, what is happening? Araw kan, kumbaga, can't we just trust the system? Or so system makusog? Pero igwa talagang mga Pilipino, gayon kita, puwera dilos ubos na, may kakayanan na maggibunin kalukuhan which is destroying the process and the integrity of the institution. Iba ka dyan ade. Natatada ita magamit
ining kakayahan niya to na gigamit ta sa pagdadaya. Imagine automated elections na akusaran ninda na nalalao kaya nadidilyot ang resulta na dadaya. Kaya palang kita di mga arugpan kan na mga Pinoy na iguaning thinking capability, iguaning intellectual, I should say, intellectual capacity na magibunin mga arukan na tadaw taday gamito niyan sa tama ano yun. Diba? No. Sa ibang nasyon, sa Australia, kataraning ta sa ng nasyones, arani Australia, ining Japan, Thailand, ano pa, Cambodia, apera ka ining sa mga socialist republics, ining Cambodia gayo, dahil maning elections dyan eh. Hindi ko niga, pardon my ignorance, don't get me on that, ano. Ang pagkatapos bagad yung kang eleksyon, pagkagaday makitang nababareta na protesta kung ano, ang pigbabareta na kan mga news channel sa ibang nasyon, so pagsumpa na buda so pagsipa kan sa indang gobyerno kung ano nang gigibuhon sa lado kan ekonomiya, teknolohiya, depensa, edukasyon kabos. Day kita tapos ang eleksyon duman, waday tapos Singapore tapos. Day nin protestang araw digdi sa tuya. Digdi sana sa Pilipinas, why? Grabe man bagang paghinguwa kan gobyerno. Nata daw ano, saan talagang problema? Grabe ng element of distrust niya to or talagang may problema ang institusyon. Takong araw ka yan, na permina sa nang igwaning diferensya. Pigo-question na naman baga sa COMELEC. Sukan eleksyon na 2022 na, dinaya. Pagkatapos ngunyan, subiding na naman, pigo-question. Ano na sa nakita digditabi? Can't just we trust the process? Ang problema kay ni paano dyan, tapag nabareta na may nag-question, may nag-aligar ning daya, ang Pilipino, ang common notion is ano dyan? Conclusion tulos. Bako? Conclusion tulos idayangan. May dayaan ngayon sa eleksyon. So, interong proseso, minarampahog. So, sa tuyang trust sa kunyan, sa proseso, minarampahog gabos. Yan ang makamundo. Iyan ang stigma na din nahali-hali pa sa tuya sa Pilipino. Ano, ng mga sistemang iyan. Inda, kuno rin talaga baga managad. Ta sa 2025 elections medyo mas technically upgraded na ang sistema kan ining pagbirilangan. Diba? Kan eleksyon, ilingon tayang. Mabareta mo na si Angel Alas Gis. Maginhawang araw! Dimples Romana po. Uy, Dimples, andito ka rin. Salamat sa pagrekomenda mo dito sa Generica Drugstore, ha? No problem, Nay. Musta lang pakiramdam nyo? Maginhawa na. Salamat sa maalagang pharmacist. Nabigyan ako ng generics kasing bisa ng dati kong branded na gamot. Pero sa presyong mas abot kaya. May libreng konsulta pa with their partner doctors. Kaya damang-dama ko ang ginhawa dito sa Generica. Yan ang ginhawang Generica. Ramdam sa lahat ng Generica Drugstores nationwide. If symptoms persist, consult your doctor. Pag ginhawang Generica, damang-dama. Sa Generica Drugstore, tara na! Sa Generica Drugstore, dama ang ginawa. Yan ang ginhawang Generica. Ako si TB. Akala nyo ba tapos na ako? Andito pa ako at 1 milyong Pilipino pa rin ang pinapahirapan ko. Pero kaya namang iwasan ng TB. Simple lang, tumigil sa paninigarilyo, mag-exercise, at kumain ng tama. At syempre, konsul tayo sa eksperto, ang primary care provider mo. Isang paalala mula sa Department of Health at USAID. Pilipinas, para healthy lungs, pa-check ka langs. Magpakonsulta na sa inyong trusted healthcare provider. Ubo, plemang nakabara, hirap sa paghinga. Dapat may dalang ginhawa. Kaya lagi kong bitbit, Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa halamang lagundi. Ginhawa sa ubo at hika. Magaan dalhin, madaling inumin. Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex. Vitex Nagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex. Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Anong asing kilig sinigang mo? Pork! Chicken! Fish! Kahit ano, mapapakilig ka sa sarap. Basta may Nor Sinigang Mix. Made with real sampalok and seasonings for your asing kilig sarap. Kaya sabaw pa lang, ulam na. Asim kinap, meron ka ba?
Pre, pag na-shoot ko itong behind the back, ultimate na po. May gun nakapikit, isang kamay nakakadena sa kotse mo. Mga 20 meters ang layo, habang maliwanag ang buwan nang naka-Facebook Live at nanonood si Crush. Bigyan mo ako ng 60 million pesos, ha? Ginga. Oh! Ay, sana nag-Bingo Plus ka na lang. For as low as 1 peso, may chance kang mag-uwi ng up to 60 million pesos jackpot prize. I-download na ang Bingo Plus app sa Google Play Store o Apple App Store. Keep it fun. Game responsibly. Download na ng Bingo Plus app, now in App Store or Google Play. Sa Bingo Plus, bingo sa saya, plus sa panalo. Camille Prats Yambao po. Yan sila Nala at Nolan. Nagkakatuwaan. Mami, wala na ko ubo. Good. And what did Mommy give you? Plemex for kids. Para sa ubo ng mga anak ko, Plemex for Kids. Gawa sa natural na halamang lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa sa aming pamilya. Plemex for Kids. Ang batang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mamis, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan sa tong alkalde sa banwaan ni Polanggi. Taon-taon kada ko lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kan tercer distrito. Nonoy kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padaba siya kan masa. Alcalde kan Polanggi, mayor nonoy kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matita. Banuan kan Polanggi, kay mayor nonoy kap. Pang-hire tong si Chong. Gagawin play ang P-pop song. Gagawin pag sa Miguel Pilsen. Online game na tawan. Uwian na pero nagkwentuhan. Gagawin pag sa Miguel Pilsen. Tapos mag-binge watching. Lang lakad dito best friend. Gagawin pag sa Miguel Pilsen. Ano ngayon? Ano gagawin? Kahit ano pa yan, ilabas ang San Miguel Pale Pilsen. Sarap laging kasama. Drink responsibly. Ang San Miguel Pale Pilsen 320 ml, 40 SRP lang. Ang Grande, 105 SRP lang. Bili na! Drink responsibly. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Alas 10:04. Halik sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta oras-oras. Inapod na unconstitutional as in illegal ni dating Senador Panfilo Lacson anda ipagpartisipar kan nagkaperang kongresista sa pagpautob kan mga programa kan gobyerno arog na sana kan pagdistribuir kan tulong panghanap buhay sa ating disadvantaged displaced workers, assistance to individual in crisis situation as in iba pang ayuda kan gobyerno. Sigun sa dating Senador an pangenot na obligasyon kan mga kongresista sa government aid iyuan pag-adalan ang unang National Expenditure Program kan gobyerno. Sinundan ini kan responsibilidad kan Kongreso na ipasar bilang ley ang pambansang pundo as in i-authorize ang gobyerno sa paggamit kan nasabing pundo. Sinabi man ni Lacson na bako parte kan trabaho kan mga kongresista ang pag-atindir sa mga public event para panginotan ang pagdistribuir kan government aid araw kan tupad, AIX as in iba pang ayuda. Yan ang pangalas 10 na bareta hali sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mostaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga binasunod. Plemex for kids. Mamis, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex. Ang simpleng pampakilig, nor sinigang. Liver Aid Silymarin Capsule. Liver Aid,
It's liver or lover, boys. San Miguel Pale Pilsen. Sarap laging kasama. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa inyong nadango, ang pinaka-ring bareta, oras-oras sa DZGB. Tino, kunin mo nga yung salamin ko sa estante. Wala naman na. Gamitin mo kasi mata mo. Mahirap pag nagkakaedad na. Makatutulong ang lutein na nagbibigay ng proteksyon sa retina ng mata. Lutein na nasa Optin. Sa araw-araw na pag-inom ng Optin Lutein Capsule, may karagdagang nutrisyon. Sabayan pa ng tamang pagkain at exercise, malinaw ang pakinabang. Nakita mo na. Ang alin. Naku po, malilimutin pa. Optin, kitang-kita ang kalusugan. Ang Optin ay mabibili sa inyong suking drugstore. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Oh, padi, natak ka nag-iidali. Uni baga padi, nakagat ki ayam si Nunoy. Maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Tama ka padi, dapat na magpabakuna kung makagat o makamrot ka kiayam o ikos. Taan rabies, daing bulong. Asin nakakagadan kung di maagapan kitamang pagpapabakuna. Iyon anggad padi. Kaya maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center na sigurado ang proteksyon laban sa rabies. Asin pinagkakatiwalaan kan gabos sa laog kan lampas 5 taon. Barato asin abot kaya, ta 700 sana. Sigurado ka pa sa kalidad asin serbisyo. O sige na padi, tamado mana kami sa Ravax para mabakunahan na sinunoy ko. Maging bakunado at siguradong protektado sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Siguradong alaga ka dito. Available man ang iba pang vaccines. Arog kang tetanus toxoid, flu, pneumonia vaccines, asin iba pa. Ansayin ng clinic bukas, Lunes, Sundo, Sabado, puon alas 8, sagod alas 5 ng hapon. Ang Ravax Animal Bite Center makukuha sa ground floor kan R&R Suites, W. Vincent Street, Sagmin, Legazpi City. Sa inutan sana kan Ape. Umag-apod sa mobile number 0917-104-4591. Ang Ravax Animal Bite Center, Iguaman and Branch. Sa Tabaco, sa inutan sana kan Ziga Hospital, asin sa Sorsogon na makukuha sa Barangay Piot, Sorsogon City, sa hampangan kan Card Bank. Bukas naman ang pinakabagong branch kan Ravax sa Ligao City na makukuha sa second floor AG Haushan Building, San Lorenzo Street, Gilid, Ligao City. Haranisa na sa St. Stephen Protomartyr Parish. Ang Albay Electric Cooperative Incorporated or ALECO nagaako na din mga aplikasyon para sa Lifeline Subsidy. Ang mga kwalipikado digdi iyo ang mga Pantawid Pamilyang Pilipino Program or 4-piece beneficiaries asin itong mga marginalized consumers. Para sa mga miyembros kan 4-piece, kaipuhan sa aplikasyonan sa inyong 4-piece ID asin latest bill. Para sa non-4-piece o itong mga marginalized consumers, ang mga requirements iyo ang mga minasunod. Certification halay sa Social Welfare and Development Office sa saindong syudad o munisipyo na nagpapatunay na ang aplikante sa rong low-income earner base sa latest poverty threshold na ipigmok na kan Philippine Statistics Authority government-issued ID asin latest bill. Pagirumdom na ang diskwentong ini automatikong ia-apply sa monthly consumption kan mga kwalipikadong aplikante na day mahalangkaw sa 25 kilowatt hours. Ipasa ang mga nasabing requirements kasabayan ng accomplished application form sa ALECO Service and Collection Office sa indong lugar. Kung kwalipikado ka, dai na magduwa-duwa. I-avail na ang subsidiyang ini ka-ALECO. Natatabang na puun baga ito, sinda kita ika ako biko, na matita ang totoong serbisyo. Hanggang ngunyan ako biko lang sa puso ko. Ikaw tabang sa turismo asin pag-asenso, may mga scholar na nagkaibang trabaho. Kadakol na mga naginibo, lalo sa mga para o matius na pamilya pa. Senior citizen asin ka, kobinesan yan. Ang AKP, ako Bicol. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Buhat! Lakas! Kaya ko rin ba? Ang mahirap mukhang madali basta pinaghandaan at may Revicon Forte. May calcium, magnesium at amino acids na tumutulong ikondisyon ang muscle at buto. Dapat may exercise at proper diet, ah. Lakas! Anumang buhat, may lakas na di umaayaw. Unilab yan. Multivitamins, minerals, and amino acids is the generic name of Revicon Forte. Coco Martin po. Pag may check, high quality. Pag may check, abot kaya. Kaya kapag hanap ay gamot, huwag mahihiyang magtanong at hanapin ang check ng right med. If symptoms persist, consult your doctor. Check, check. 1, 2, 1, 2.
Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. Sige, nasa ultimong kabtang na kita ngunyan kang programa Martes. Alas 10:11 sa mga nagluluto dyan kan pangudtuhan. Huha! Pasiram si Ramon, tanganing mapremyuhan. Sabi baga ni MD Mar. O lang ka naman sa presyo ka na petrolyo ha, piso mahigit. Por dahil anduman sa problema sa Red Sea, buda so pagkat ng produksyon kan mga nagpo-produsir naan kan petrolyo. Diretso kita kan istorya dyan sa palibot. Nasa linya si Joshua Bino. Aramonta daw ang bit-bit na informasyon. Joshua, good morning. Go ahead. Yes, Sir Pio. Good morning. Morning sa mga para-antabay follow-up report sa anom na paseho din bala ang presente ko niya, Sir Pio, na-recover kan mga autoridad kan nag-responding Soko Buda Daraga PNP. Matapos ining insidente nin aligado pambabadil gadan sa duwang persona. Saro ang kumpirmadong gadan asin saro ang idinalagan sa ospital. Nagapadagos Sir Pio ang investigasyon digdi sa lugar pero su bangkay ni Tatay Roberto su biktima iyo ang dinarana kan punerarya. And sa presenting ini pinagahiling pa digi investigaran an palibot kan naharong. And sa initial na impormasyon na nahapot na Sir Pio sa nag-iimbestigar anom na baseho ning bala igwa kinakuha sa may parting CR, igwa ki baseho digdi sa may sala, asin igwa man nila ko ang baseho sa kwarto. Bali anom tabi Sir Pio. And sa ngunyan halos patapos naman so investigasyon na pinagdidibukan na Soko and mag-uusad ang investigasyon sa ini sa lado na kan na Daraga PNP tabi Sir Pio. And so pamilya kaibahan naman so inibahan so kinuang bangkay pasisir ihatid sa ospital for reconfirmation bago darahon sa borge para sa magkakanago pang proseso. Ano da ang klaseng bala? So nako adyan if igwa ng impormasyon na ipigpaluwas ta dakulya pare anom na basyo? Anom tabi Sir Pio yung basyo pero dai pa kitiga sabi kung anong klase ning kalibre ning badil ang ginamit digita di Sir Pio. Yun lang muna ito, ang initial na ito na sa tuyang detalye. Kunya talaga, parang misteryoso ta, maagahon tinira ano, yan matangang banggi. Backgrounder kay ni Sir Pio, po kumas umenos mag-aalason si Subanggi kan estimate na nangyari ining insidente. Sa mga kataraning di Sir Pio, nakadangog talaga dasin danin nasa 5 putok din na bala, mag-aalas 11 so banggi. And kan kinaumagahan na kan magka-discoveryan na siring na palang kayan so nangyari duman sa duwang persona na yaon dito sa laog kan na harong. Iyo, anong background kan persona, anong trabaho, anong kunyan? Daiman ini kumbaga 79 years old na kay Sir Pio yung nagada na biktima. So barkada niya na pigidigling sa harong, may sadiri ka na harong, more or less 50 years old. Magbarkada dahil ini, periming ining biktima, periming nagdidigdi sa harong na ini, nagatambay pagbanggi, minsan nagkatabang-tabang pag naglulukad. Iyo. Kaya medyo, kumbaga misteryoso para sa pamilya. Naku, amo ng God. Oo. Misteryoso, maedad din eh. Maedad na. Maedad na, 79 years old. Pero sabi kayo Sir Pio yung aki niya, inida pa lang si Manoy, nasaksak naman few years ago. Dahil man aram kung sila kasaksak. And medyo mamundo ta ngunyan arog naman kayo na silang yari. Nasaksak na 12 years ago? Dahil few years, dahil matandang itong nagkatarang taon, tabi Sir Pio nakaagi. Na-survive niya ito? Na-survive niya. Ngunyan, binadil naman? Ngunyan, arog naman kayo na silang yari. Pero na-survive niya man ini pambabadil ano? Gada na Sir Pio. Ngunyan, nagadan siya gamit so badil na? Oo. So saro, iyon nag-survive. Ano, bali daw bagay yan? So saro, ito sunadara pa sa ospital. Sa may tama man sa may parting tagiliran. Iyo. Ay, nako. Talaga. Sige. Alright.
Sabi seryoso, yan ang dalagan pa kan investigasyon digdi sa Purok 3 kat Inarado Daraga Albay with Maloloy, intern, and Suboy Mato sa Mobile. Joshua Pino, DCGB. Salamat Joshua sa pagsubaybay kan storya dyan sa Daraga. Yan shooting incident sa Gadan sa Lugadan. Nga di so pigdadangog ko so dalagan kan istorya ka so bago niya ko. May edad na dyan, tinira pa. Paano daw? 79 years old at that and so iba sobra 50 na paano daw? Sige. 16 luminihis ang alas 10. Kumpadre Ngal, what's happening? Yes, pade mainit-init na ang pasado alas 10. Oho. Panibagong adjustment naman sa PNP Ngunyan, digdi sa Albay. Sa bagong liderato ni Police Colonel Julius Año Nuevo. Yan ang pigahalat kan mga pulis na nasa ranking files kung ano man ang magiging management style ni Año Nuevo sa mga pulis na naka-assign sa 15 mga munisipyo. Asin tulong siyudad digdi sa Albay. Na buhay na manuhan tulos ka nangyari dyan sa Daraga. Sa liderato ni Police Colonel Fernando Cunanan, manunotaran na naging aktibo man ang mga pulis sa anti-insurgency campaign, mga illegal na pasugal, patupada, droga, asin iba pa na sa pinakadakula, iyo ang pagkarumpag kan Concepcion Criminal Group sa Libon. Ngunyan, base sa tugon ni Gobernador Attorney Rex Lagman sa bagong PNP, Provincial Director na si Police Colonel Año Nuevo, i-mantener ang pasi-orden, magayon na pasi-orden kan Albay, plus bantayan ang gad and waiting. Dahil ang gad magtuliraron na magkaiguanin waiting sa Albay. At yan ang dakulang problema niya ni Governor Rex Lagman. Kung ano man ang maging style kanin ni Police Colonel Julius Año Nuevo, yan ang pigahalat kan mga pulis na naka-assign sa iba-ibang lugar digdi sa probinsya kan Albay. Sige. Yan, paday ang informasyon pa digdi sa luwas. Alarmario, DCGB. Salamat kumpadre nga lali dyan sa palibot. Kasuhapon baga nag-asumir so bagong Police Provincial Director Coronel Julius Cubos Año Nuevo. Si kumpadre Jomar, what's happening man dyan sa first? Good morning paday. Salamat, Bading Pio. Gulpi ang nakolekta kan lokal na gobyerno kan tabako sa nakaaging 32 na aldaw na business one-stop shop. Ini ang ipinahayag ni Sarah Jowers, ang pamayokang Permit and Licensing Division o Business Permit and Licensing Division kan lokal na gobyerno kan tabako. Sinabi ni Jowers na sa loob kan 32 na aldaw na ini na pagkondusir ninda kan business one-stop shop sa City Hall kan Tabaco, uminabot sa 45 milyones pesos ang nakolekta ninda sa mga pag-renew kang lisensya asin pagbayad kan iba pang mga fees kan mga negosyante, partikularmente sa darakulang negosyante digdi sa syudad kan Tabaco. Ipinahayag niya na inipig ko kompuesto nin 1,736 na mga negosyante. Alagad, may piglalaong mampasindang kukolektahon sa mga masunod daw. Huli ta susug kay Jowers, ang talaga nagproseso sa saindaka na mga lisensya, iyo ang 1,977. Alagad, daiban ang mga ini nagpakabayad in full, ang gabos na ini, kan para sa bilog na taon dahil ang taigong pinag-opilsir ang lokal na gobyerno nin sistema para medyo magyan ang pagbayad. Sabi ni Jowers na ang iba sa mga negosyante ini iyo ang nag-avail kan semestral na pagbayad, so iba quarterly, gusto sabihin ada tulong bulan magbabayad sundo na makumpletohan sa bilog na taon na ini. Dangan sa iba nag-disponer pa makipambayad. Kaya ini, alagad sinabi ni Jowers
na sa dalaga na ini kan sa indang ginibong boss o business one-stop shop, nakakasiguro na ang lokal na gobyerno nin 52,745,000 pesos na koleksyon sa pagtapos kan taon sa mga lisensya and permit pasana kan mga negosyo digdi sa syudad kan Tabaco. Dinangkawan din pa sa target dinangkawan sa target pa de? Daiman pa de, actually, kanakalis na taon, ang negosyo sa nang nagrehistro sa Sainda is 1,450. Ngunyan, so nagrehistro, nagrenew, nagkuha kang lisensya, is nagdakol, naging 1,977. Okay. Kaya kanakalis na taon, 2023, ang total collection sa Nakantabako is 40,583,000. Yan. Ngunya na taon, dahil pa kumpleto subayad, dahil sa iba installment, igwa na tulos sindang nakolektang 45,841,000. Naglangkaw. And naglangkaw ng dati, and piglalao man na magiging 52 million ini pagtapos kan taon, yes, pag nakumpleto na subayad kan mga installment so inavail na proseso. That's good. Sige. So yan pa rin, mga dagdag na bareta, Jomar Bien, BCGB. Salamat, kumpadreng Jomar, hali dyan sa Tabaco City. Yan, ang buwis bagapano is the lifeblood kan gabos na lokal na gobyerno, maging ang gobyerno nasyonal. Medyo patapos na dyan, pwede na yan. Sige, tanganing kuan. Pagpuo ni Andy Mar, marayan posing, sabi nga ibang ni News Director Emeritus Edwin. Tingog kan Banwaan sa pangarang kambilog na fuwersa. Thank you so much kansay nung pagantabay ngayon na Martes. Day maghali, tulos na masunod ang samuyang News Director si Andy Mar. Ako man po si Pio Fernandez. Good morning! Mahal na amang Diyos ang magbantay. Tingog kan Banwaan. Sa indong nadangog ang programang Tingog kan Banwaan. Salamat kan sa